Sealstopperatoin, hoikvaag, Lawrence voor jok. Oloko fichon, serute, Lawrence doi. Oh, sorry. Eskasotog fe. Ja, nähti. Päätyin mentoroa nyt. Tuin menti katau apa frau. Ora sä kanaloiso. Menti sortio mewn amser. I taia mil blynyddoedd anol. I oes neolithig, nähti. Jep, päätyin mentoroa nyt. Blockade Garwes. Ma blockade Garwes idi enw Samba Gladdi ananas mon. Dyma'n 2 milltir y maith. Ond dyma rhaid i fi ondar a gofalus achos mae'n yn lla peryglis. Ia, bas dy dweud Miklos as a nogon basilas ut. Ia, unwaith ato as a nogon basilas ut. Ia. Wel, ia, mae hyn yn wythos caled iawn, ti'n gwybod, achos, wel, yn gyntaf nes i cadw cysylltiad efo King o Gwynedd, ond dod yma King o Gwynedd wedi dweud bod, sorry Lawrence, ar ôl o wedi dallan dy CV, dydy hwnna dyma bosib i recordio chdi gweithio efo King o Gwynedd. Felly, dwi'n teimlo'n hollol siomedig iawn bod dydy King o Gwynedd dyma'n gadael fi i gwneud y gwaith ac yn gweithio efo King o Gwynedd o gwbl, felly, ia, siomedig iawn. Ia, felly, y gafod y sadwn yma, dyma ble dwi am mynd, trwy fynd i Blockade Garwes, wrth trwy anghofio, ia, jyst anghofio am y pethau fel, ia, teimlo'n drystwch. Ond dwi'n meddwl a gafod penwythnos hwn, dyma'r ia, tos olaf, a taith hanesyddol olaf a draws Cymru, gan y fi fynd o'n ôl i Cymru o mis Medi. Achos, wythnos nesa, dwi'n mynd i Globelg, a gobeithio ar ôl un wythnos o'n Globelg, gobeithio os dwi'n mynd i Budapest, neu dim. Achos, ia, achos bob tro ro'n yn dal yn meddwl am fynd i Budapest. Achos mae hwn yn lla hanesyddol iawn. Achos dwi wedi gweithio'n galed ar y trwyddawd, dwi wedi gweithio'n galed for y student, dwi wedi gwneud covers o'r mandola gyda bandio roc yn garreg, neu modio'r zan y garwg. Dwi wedi teithio draws Ynys Môn bob dydd Sadwrn i weld lle hanesyddol. Ac ia, pam nid fi a mynd i'r roed arall sef Budapest o'n Hwngari, neu Modoro Sagro. Achos nos yn o blaen, nos Mecha, nes i perfformio o Sobor Sag Bedwy gan Hwngarico o blaen bobl sy'n dod o Hwngari ac maen nhw gyd yn licio. Reit, mae rhaid i fi fynd o rwan. Hwyl am y tro.